Qaqortup iliveqarfia masarluusarmat tamaani ilisisoqaqqissanngitsoq aalajangiunneqarpoq. Masarluusarnerami ilisisunut misillerfiusimavoq. Aliasareerluta taamatut suli nuisaq tupannangarmat uanga timersukarujussuarluni. Ilimaginnginnakku taamaattumik nuinissara. Ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Atlantikup avannaani naalakkersuinikkut siuttut Savalimmiuni ullumi ataasinngornermi ataatsimiipput. Atlantikup avannaani naalakkersuinikkut siuttut sisamat sillimaniarneq eqqartussallugu Savalimmiuni Tórshavnimi ullumi ataatsimiipput. Danskit ministeriunerat Mette Frederiksen, Savalimmiuni naalakkersuisut siulittaasuat Aksel V. Johannesen, naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen, Islandillu ministeriunera Kristrún Frostadóttir naappipput. Norgep ministeriunera Jonas Gahr Store attaveqaatit aqqutigalugit aamma ataatsimeeqataavoq. Ministeriunerup allattoqarfia tusagassiorfinnut taama nalunaaruteqarpoq. Issittoq sakkulersorfiussanngitsutut ukiorpassuanngulersuni isigineqareerluni Atlantikup avannaa piffissami kingullermi aaqqiagiinngissuteqarfiulerpoq. USA-p Kalaallit Nunaannik persarinninnera. It could happen. Something could happen with Greenland. I'll be honest. We need that for national and international security. Ruslandip siorasaarinerulernera, Kinallu Issittumik soqutiginileriartuinnarnera pissutaallutik nunat killiit naalakkersuinikkut siuttuisa Issittoq aamma soqutigineruleriartorpaat. Qaqortup iliveqarfiani masarsunngortartumi ima ilisisoqareersoq tassunga ilisisoqaqqissanngitsoq kommunalbestyrelsimi teknikkimut ataatsimiititaliamiit aalajangiunneqarpoq. Iliveqarfiugallartussaq maanna nunagissarneqarpoq. 1. maj ilisivugut. Marianne Jensenip uigigalua Jens Jensen sivisuumik napparsimareerluni toqummat iliveqarfimmi uani Kussannguup eqqaralaannguaniittumi masarsunngortartumilu ilisaammat iliseqataasut misigisaqarnerlussimapput. Aliasareerluta taamatut suli nuisaq tupannangarmat uanga timersukarujussuarluni. Ilimaginnginnakku taamaattumik nuinissara. Ilisiffiammi maqulluullunilu taseqqersimasoq assimi uani takuneqarsinnaavoq. Illerfiummi inissisimaffissaa immassimaqimmat imaarsarniarsimagaluarpaat. Kisianni imertaa nungukkumanngimmat oqarpunga allatut erneqaaq ilinniarsiuk alassuunga isiginnik saperakku. Ilisinermi taama misigisaqarneq ilaqutaasunut nuannerpallaarsimanngilaq. Artornaqaaq aliasareerluta suli qaavatut taamatut alianartumik nalaataqaratta. Taamaammat Qaqortoq nutaamik iliveqarfittaartariaqarsoraa. Qaqortoq nutaamik iliveqarfittaartariaqarpoq. Manna atorneqarsinnaanngilaq nuna marulluusaanangajaat seeqallu issuttaqanngilaq. Sofia Berthelsenip maajip aallaqqaataani ilisineq malinnaaffigereerlugu taamalu pisoqaqqeqqunagu arfininngormat akerliussutsimik takutitsisoqarmat aaqqissuisuuvoq. Misigisaq sakkortoqimmat aamma taamaattumik iliveqarfeqartoqarsinnaanngimmat akerliussutsimik takutitsiniarnikuuvugut aamma iluatsilluarparput. Neriuppugut qorsunnguup. Iliveqarfik pillugu oqariartuutigineqartut Kommune Kujallermi teknikkimut ataatsimiititaliami siulittaasup Simon Simonsenip aamma ajuusaarnarneqarpai. Ajoraluartumik ilaqutariinnguit taamatut nalaatallit. Qaavatigut taamatut ujorminartumik imaannaanngitsumillu nalaataqarnerat ajuusaarutigeqigatsigit taamaammat suligasuarpugut. Taamaammat manna iliveqarfiup atsinnerusortaa ilisiffigineqaqqissanngilaq. Atorfilittagut peqatigalugit arfininngorneq oqaloqatigeeriarluta sapaammi takanani kussiorneq ingerlatsipallapparput. Tassungalu ilaatillugu aalajangerluta takanani ilisisoqaqqissanngitsoq. Qanga maani iliveqarfiusimasup qutsinnerusortaani iliveqarfiugallartussaq maanna nunagissarneqarpoq. Ujaraajaanneq aamma piaartumik ingerlateqqullugu suliarivarput tassani ilisisarnerit qaninnerusut pinissaataanit siunertaralugu. Maanna iliveqarfiusup atorunnaartup qulaatungaani issulersuisoqarnissaa aamma siunertaasoq Simon Simonsenip ilanngullugu nassuiaatigaa. Piffissamullu ungasinnerusumut aamma pilersaarusiortoqarneqarpaa. Marianne Jensenilli uigigaluami ilarra allamut nuukkusukkaluarpaa. Qujanaraluarpoq aaqqissuussinerit kisianni uanga nuliaasutut uigat inaaliffiat taamaatikkusunnginnakku iliveq allamut nuukkusukkaluarpara nuna panernerusumut. Marianne Jensen Nunatta Piskoripeqarfianut saaffiginnissuteqarnini itigartinneqarmat ilageeqarnermut naalakkersuisumut saaffiginnissimanerarpoq. Meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisup Mads Pedersenip kommunit tamarmik sapaatip akunnerani matumani tikeraartussanngorpai. Isumaginninnermut suliaqarfiup iluani suleqatigiinnerup patajaallisinneqarnissaanik kissaateqarfiusoq kiisalu kommunit naalakkersuisullu akornanni qaninnerusumik oqaloqatigiittarnerat suleqatigiinnerisalu siuarsarneqarnissaat siunertarineqartoq Naalakkersuisut tusagassiorfinnut nalunaarumminni allapput. Angalaneq Kommune Kujallermut ullumikkut aallartinneqarpoq, kingorna Qeqqata Kommunianut, Avannaata Kommunianut, Kommune Qeqertalimmut tikeraartoqassaaq, kiisalu Kommuneqarfik Sermersooq orninneqassamaarluni. Norgep nunanut allanut ministeria saamillu Inatsisartuisa siulittaasuat nunanut allanut naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip Tromsømi ataatsimeeqatigai. Norgemi nunanut allanut ministeri peqatigalugu nunatut ataatsimoorussat soqutigisallu suleqatigiinnissarlu oqaloqatigiissutigineqarput. Norgellu Issittumi siunnersuisoqatigiinni siulittaasuuneranit misilittagai aamma eqqartorneqarput. Saamit Inatsisartuisa siulittaasuata ataatsimeeqatiginerani Kalaallit Nunaata nunanut allanut attaveqarnera aamma Issittumi siunnersuisoqatigiinni nunat inoqqaavi oqaluuserineqarput. Kalaallit Nunaanni ernisarfiit ikiligaluttuinnarput. Nunatsinnimi innuttaasut tamanna pillugu isummatik tusartinnerusariaqaraluaraat ernisussiortoq namminersortoq Line Poulsen isumaqarpoq. Nunatsinni ernisarfiit 2002-mi 17-iugaluarlutik maanna pingasuinnaapput. Sisimiuni Qaqortumilu ernisarfiit sulisunik amigaateqarnerisa kingunerisaanik matuneqarallarput. Taamaalilluni erniartorfigineqarsinnaasuni Nuuk maanna kisangooruteqqavoq. Der bliver overflyttet flere gravide, Erniartortut inissaninngaanniit sulisuniillu amerlanerupput, tamanna Nuummi ernisarfimmut ilungersunarpoq. Erniartortut amerliartornerisa malitsigisaanik ernisarfimmi sulisunut tamanna aamma sunniuteqarpoq. De fastansatte bliver jo så bedt om at opgive deres Atorfillit sulinngiffissaminni suleqqittariaqartarput. Sulisussat allattorsimaffianni sulisussanik immerluarneqarniassammata aamma ernisarfiit sapinngisamik sukkasuumik naammassiarniarsarisarpaat tullissaanut atoriaannanngorlugit. Lene Poulsenip oqaatigaa Kalaallit Nunaanni ernisussiortutut sulinissamut qinnuteqarnissaq ornigineqarneq ajortoq. Nunat avannarlernimi allanut sanilliullugu nunatsinni ernisussiortut aningaasarsiaasa pasinneruneri peqqutaanerarpaa. Tamannali ernisuttunut sunniuteqarneq ajorpoq. Fordi lige så snart du lukker døren ind til fødestuen, Ernisarfimmut matu matuneqaraangat suliassani pingaarnerpaaq pineqartarpoq ernisuttoq meerarlu. Kisianni allaffissornertaani ernisussiortoq ulapinnerusarpoq. Pilersaarutaasumik naartusup nakorsamiit misissorneqarnissaa ernisussiortumillu oqaloqateqarnissaq naartusunit utaqqinarsinnaasarput. Sisimiuni Qaqortumilu ernisarfiit matuneqarneri tassanngaannariasaangaarmata Nuummi ernisarfiup sulisuisa ilaqqinnissaat angumerineqanngitsoorpoq. Ernisarfiit pillugit innuttaasut siunissami isummerluarnerusariaqartut Lene Poulsenip pisariaqarsoraa. Så håber jeg rigtig meget, at man vil inddrage befolkningen, så de er med til at Innuttaasut ilaatinneqarnissaat neriuutigeqaara, Kalaallit Nunaannimi erninissamut periarfissat qanoq ittuunissaanik aalajangeeqataaniassammata. Ernisarfiit marlunnut ikilisinniarlugit peqqinnissaq pillugu ataatsimiititaliarsuaq 2023-mi innersuussuteqarpoq. Lene Poulsenip taamaattoqarnera ernumanartoqartippaa. Ernisoqartillugumi kalaallit ilaqutariittut ataatsimoorfigisarmassuk. USA-p Kalaallit Nunaat US NORTHCOM-imut inissinniarlugu isumaliutersuutigaa. Akisussaaffiullu nuunneqarnissaanut Amerikamiut isumaliutersuutaat qallunaat illersornissamut ministeriata Troels Lund Poulsenip ilisimavaa. Amerikap nunatsinni sakkutooqarfeqarnera Amerikamiut Europami sakkutooqarfiata ullumikkut akisussaaffigaa. Illersornissamullu akisussaaffiit agguataarnerisa allanngortinnissaannut pilersaarnerminni akisussaaffik Kalaallit Nunaat US NORTHCOM-imut siunissami nuukkusuppaat. Kalaallit Nunaat Amerikap avannaani illersornissamut sakkutooqarnikkut tapersiineq isumagisarisaata US NORTHCOM-ip ataanut inissinneqarsinnaasoq CNN-ip allaaseraa. Tamannalu danskit ministeriisa nunattalu naalakkersuisuisa Amerikamiut pilersaarutaat ilisimagaat danskit illersornissamut ministeriata Venstremeersup Troels Lund Poulsenip TV 2-mut oqaatigaa. Amerikamiut isumaliutersuutaat naalagaaffiup naalakkersuisullu ilisimavaat. USA-p sakkutooqarnikkut akisussaaffinnik agguataarinissamut immikkoortiterinissartik namminneq soorunami suliassaraat. 1951-imi Danmarkip USA-llu illersornissamut isumaqatigiissuteqarnerisa nunatsinni Amerikamiut sakkutooqarfiliorsinnaanngortippaat. Nunallu illersornissaa anguniarlugu sakkussanik atortunillu eqqussuipput. Ataasinngornermi Qanorooq tamaanga killeqarpoq, unnussiorluarisi.